Oke, sudah sampai base camp Alang-Alang Sewu, tapi karena saya sendiri tidak boleh, maka ini sedang mencoba ke base camp Keledung. Siapa tahu ada barengan di sana. Kata bijak mengatakan, banyak jalan menuju Roma. Ungkapan ini menunjukkan bahwa selalu ada banyak jalan atau cara mencapai tujuan. Maka ayo tetap berjuang mencari jalan menuju puncak. Akhirnya setelah tidak diizinkan di 3 base camp ya, Alang-Alang Sewu, Keledung, dan Sumbing Via Garum, akhirnya dapat base camp Watulunyu ya. Selamat datang di wisata dan pendakian Gunung Sindoro via Watulunyu. Mantap, semoga aman ya. Demikianlah saya mendaki Gunung Sindoro via Watulunyu. Pendakian saya mulai dengan ngojek ke pos 1, selanjutnya saya langsung berjalan menuju ke pos 2. Rencana pendakian kali ini adalah saya akan bermalam di pos 5 dan esok pagi baru menuju puncak. Saya memulai pendakian sangat kesiangan, semoga bisa sampai pos 5 sebelum gelap. Dalam perjalanan menuju ke pos 2, saya melewati jalur sungai berupa batu-batu besar. Dan inilah kenapa jalur ini disebut Watulunyu. Dalam bahasa Jawa, watu artinya batu, lunyu artinya licin. Oke, pos 2. Mari kita lanjut jalan ke pos 3. Kata mas-mas dari base camp, pos 2 ke pos 3 tanjakannya cukup curam. Semangat! Di pos 2 saya tidak terlalu lama istirahat. Perjalanan dari pos 2 menuju ke pos 3 akan mulai menanjak, terutama ketika sampai tanjakan abadi. Nanjak terus. Ya, puncak kelihatan di belakang. Semoga sampai puncak. Mantap. Berdasarkan sumber yang saya baca, nama Sindoro berasal dari bahasa Sanskerta Sundoro yang artinya indah. Hal ini menunjuk pada keindahan gunung ini. Apalagi di sekitar Gunung Sindoro terdapat banyak tempat wisata yang terkenal akan keindahan alamnya seperti dataran tinggi Dieng, wilayah Posong dan Keledung, serta pemandangan Gunung Sumbing di sebelahnya. Lanjut ke pos 4. Barusan berpapasan dengan pendaki turun. Katanya ada satu rombongan di atas. Lumayan. Nyi Celayem ada temannya.
Perjalanan menuju ke pos 4 tidak begitu jauh, hanya sekitar 30 menit. Namun mulai pos 3 ke atas, vegetasi sudah mulai terbuka. Sampai pos 4. Mulai dari pertengahan pos 3 ke pos 4, vegetasi mulai terbuka. Bagusnya pemandangannya kelihatan, tapi dengan vegetasi terbuka angin menjadi lebih kerasa. Jadi kalau banyak istirahat lalu kerasa dingin. Mantap. Jarak pos 4 ke pos 5 cukup jauh. Jalurnya juga menanjak di padang savana yang luas. Selain tanjakan, tantangannya juga angin kencang yang langsung menghantam. Sebagai orang Jawa Tengah yang cukup lama tinggal di Magelang, Gunung Sindoro tidaklah asing bagi saya. Saya sering berwisata di sekitar Gunung Sindoro, namun ini pertama kalinya saya mendaki gunung ini. Sebenarnya dulu pernah berencana mendaki Gunung Sindoro, tetapi waktu itu gagal karena aturan dilarang mendaki solo. Saat itu saya alihkan tujuan ke Gunung Perahu. Gunung Sindoro relatif dekat dengan lingkup hidup saya. Namun gunung ini adalah gunung yang paling sulit saya daki terkait aturan pendakian solo. Itulah kenapa keberhasilan saya mendaki Gunung Sindoro kali ini sangat saya syukuri. Rasanya seperti perjuangan yang akhirnya membuahkan hasil. Jalur Sabana Sindoro via Watulunyu ini dibuat berkelok-kelok sehingga tidak terasa sangat menanjak sekali. Hanya lalu jarak tempuhnya jadi lebih panjang. Sudah setengah 6, sudah mulai gelap. Belum sampai juga ke pos 5. Mantap, jalurnya panjang sekali. Akhirnya sekitar pukul 17.45 saya sampai di pos 5 tempat ngecamp. Saya langsung bangun tenda agar tidak keburu gelap. Kegiatan malam di tenda seperti biasa saja, masak, makan, istirahat, dan sesekali keluar tenda menikmati keheningan dan keindahan malam sebagai hal yang nyaris tidak bisa ditemukan di keramaian kota. Mantap, sumbing.
Keren. Ayo. Jos. View-nya keren. Cerah. Semoga cerah sampai nanti turun. Mantap. Sudah mulai tercium bau belerang. Nampaknya sebentar lagi puncak. Semangat. Mantap saya. Jalurnya nanjak keren. Dalam perjalanan kita akan melewati kawah-kawah macam ini. Jadi penting membawa masker ya. Karena bau belerang sangat menyengat, cukup berbahaya. Oke. Akhirnya akhirnya sampai puncak. Mantap. Puncak Sindoro. Jangan menyerah hanya karena 1 atau 2 kali gagal. Saya pernah gagal di Gunung Sindoro, bahkan kegagalan sejak sebelum mendaki. Dan kali ini saya berhasil menggapai puncaknya sendiri.